Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Ja, noch derer schrecklicher Flucht. Gucke mer jetzt mal, wie's weitergeht. Wo sind sie? Hey, hey! Hier unten! Alles klar, Leute. Ja. Ja, wir suchen einen anderen Weg und treffen euch. Vorsicht! Wieder so Raketewerfer, Jungs. Hey, Mann, da! Der Turm. Ja. Was ist mit Sully und Chloe? Denen geht's gut. Sieh mal, sieh mal. Da ist er. Sehen wir ihn uns an. Nein, das ist keine gute. Und weg ist er. Wir müssen leise sein. Natürlich. Vor allem, weil ich grad kä Waff hab, müsse mer definitiv leise sei. So, Moment. Kommt der hierher, oder? Weil do kann mer nur beschisse in Deckung gehe. Okay. Probiere mer's mal annerschtrum. Dei Mutter sei Gsicht is do, du Scheißkerl. Okay, Cutter, gib mer mal Deckung. Dummkopp. Jetzt geht's uff die Schniss. Bringt ihn zur Strecke! Alter, wieder der mit seinem Knetkopp. Hän die do en Kleinwüchsige dabei, oder was? Oder einfach nur einer mit Schrumpfkopf? Oder hän die jetzt mittlerweile 14-Jährige eigestellt? Ah, na. Also, do fällt mer gar nix mehr dazu ei. Das is so widerwärtig. Weeß net, empfinden ihr das ach so, oder is das euch so gleichgültig, oder habt ihr das überhaupt erscht gar net so empfunne und mitkriegt, wie ich das so seh, oder? Würd mich mal interessiere, gebt doch mal euer Meinung dazu ab. Ob ner die Knetkopp-Stimme so gar net bemerkt hätten oder ob euch das so egal is, ob ihr das lustig findt, wie auch immer, es tät mich mal interessiere. Jetzt nemme mer den Kerl mal hier in die Mangel, das is auch einfacher, als den die Rüstung abzuschieße. So, komm her. Komm her. Dich mach ich fertig. Er versteckt sich. Mann, was hän die alle für Stimme hier, die Leit? Ja, komm her, du Arsch. Voll in de Rücke geschosse. Ja, das kann passiere. Huch, do is ja noch so einer. Also die bei Uncharted 2 hän wenigstens den Anstand gehabt, wenn mer in de Kopp schießt, wenn se keen Helm uff hän, dass se danach verrecken. Na komm her. Ich nemm mal so. Alter, was is dann das hier? Phantomgerangel oder was? Gibt's dann sowas? So. Na, alla. Abgesägt die Schrotflint, okay. Ach, do is ja noch so en Gsichtrian. Au. Okay, der Gsichtrian hat jetzt auch ordentlich een uff de Wersching gekriegt. Komm her, du Typ de Scheiß. Magnum. Ja, die is schon sehr verlockend, muss ich sage. Oh, das war ach schon der Affe-Move mit dem Genickzwirbler. Alter Falter, jetzt wird's aber grad echt ungemütlich hier. Okay, das hat gereicht, um den von de Bää zu hole und mit dem Rückeschuss noch gekillt. Der hält sich für ganz besonders klug. Mit seinem Lederanzug. Ja, halt dich noch für clever, du Dappschädel. So. Denksch, ich weeß net, was ihr vorhabt? So dumm bin ich jetzt aa net. Blöd, Mann. Hey! Ah, do bist du, du Versteckelspieler. Komm her, du Sausack. So. Und explodier bitte. Dummkopp. So, na alla. Eieiei, wer war dann das? Ich hoff, das war net ich selber. Nee, ich denk aber, das dürft's jetzt aa mol gewese sei. Granate hämmer jetzt hier. Ach, das war die Flasch, okay. Hämmer grad noch so Glück gehabt, tät ich sage. Und do hämmer alles voll. Für die finden mer grad kä Munition mehr. Müssen mer mol gucke. Ja, die Magnum, die hätt mich natürlich jetzt ach richtig gereizt. Aber für die fette Wumme gibt's leider immer viel zu wenig Munition und ich hab gern Munition uff Vorrat, muss ich sage. Ich bin so en Shooter-Messi, würd ich sage. Ich muss immer alles gleich sammle, was ich do hab. Ja, is ja gut, is ja gut. Vor allem, wenn dann die noch mit ihre Knetkäpp kommen. Bäh. Also das ekelt mich so e bissel, die Stimm. Ach, ich reg mich wieder über Sache uff, oder bemerk mal wieder Sache und kritisier mal wieder Sache, die wahrscheinlich kenner Sau sonst uffgefalle wär. Ah, da is wieder nur AK. Gehn mer jetzt mal hier hoch. Zack und zack und zack. Ich mag do nämlich aa noch mal e bissel Lucki-Lucki mache. Nee, do kenne mer nix öffne. Nix Besonderes. Weil Kämpfe beschränken sich sowieso immer sehr lokal do druff, wo ich grad steh. Ich bin kenner, der irgendwie so en Arena-Flitzer is, der dann in der ganze Arena rumrennt während dem Kampf. Ich bleib meistens immer uff em Standpunkt. Es is zwar schä, dass mer die Option hat, aber irgendwie bin ich eher so einer, der bleibt do, wo er is und geht dann meistens taktisch vor in Richtung von seine Gegner. Aber an Klettern würd ich do jetzt net denke, während ich jetzt do eigentlich die Gegner verfolg. Beziehungsweise während ich die Gegner eliminiere will. Do möcht ich ja eigentlich net klettern, sondern do mag ich eher in Schutz uffm Bode stehe. So hat jeder halt sei eigene Macke, die die Sache. Do is nix. Der Cutter is schon vormarschiert. Und net, dass ich hier noch irgendwas verdummbeidel. Okay, ich glaub, do kann mer aa noch klettern. Nee. Okay, falsch gedacht. Aber net, dass mer en Schatz verpassen. So. Hier hoch. Und kenne mer genauso gut aa do eisteige. Und kenne mol zum Kumpel uffschließe. Do is er schon und winkt. Ich seh dich schon. Aber ich mag aa nochmal alles erkunde hier, was möglich is. Oh. Okay. Do hätt ich nochmal runnerkumme kenne. Hier gibt's nix. Na gut. Doch, ich hätt doch klettern könne hier an derer Stell. Aber net hoch. Doch. Na also. Ja, das verwirrt mich als mal wieder, so en Quatsch. Na gut. Dann sin mer jetzt, ach, beinahe dort, wo mer hie wollten. Ganz genau. Und do is es wieder. So. Ja, das hätt mer ach denke kenne, dass mer do reigeht. Oh. Oh. Das ist ein... Ja. Oh. Ich wusste, dass das zu einfach wäre. Warte, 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 warte. Vor 1000 Jahren war das kein Lagerraum. Nein, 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 Mann. Wir übersehen etwas. Hey, warte doch mal. Die Statuen, siehst du? Eine Hand oben, eine unten. Ja. Sieh mal, oben, unten. Es ist dasselbe Thema, wieder und wieder. Also eine weitere Brotkrume auf dem Weg? Es sieht fast so aus. Das Teleskop. Ja, klar. Danke. Okay, was is es jetzt? Wieder der Nordstern. Bup, bup, bup. Scrap of paper found in Lawrence's Syria notes. Okay. Gut, wir müssen wahrscheinlich wieder L2 mache. Vielleicht von hier aus, ja. Da ist das Symbol wieder. Okay, jetzt muss ich grad mal gucke, wo der Nordstern is von hier aus. Sehn mer den überhaupt von hier? Sehn mer den überhaupt von hier? Müsst mer jo eigentlich, oder? Ja, diesmal ist es vielleicht nicht oben, sondern unten irgendwo. Dann muss es etwas mit dem Schloss selbst zu tun haben. Eine Art Zeichen oder Symbol. Ach, ich guck einfach jetzt mal hier durch die Gegend. Der wird schon sache, wenn er auf irgendwas Interessantes stoßt. Ich seh jetzt leider auch hier ke Sternekonstellation oder so. Wenn ich do entlang guck, am Schloss selber, an der Ritter. Ah, beim Ritter vielleicht mal hochgehe. Vielleicht find ich dort was Interessantes. Nee. Hat es etwas mit dem Schloss selbst zu tun? Eine Art Zeichen oder Symbol? Na gut, dann gucke mer uns von do halt mol 's Schloss selber a. Nordturm. Dann misst mer wohl noch im Südturm gucke. Das wär wohl 's Logischste, oder? Wenn's owwe wie unne is und so. Wenn ich zu blöd bin, kummt bestimmt ach wieder Dann hat es etwas mit dem Schloss selbst zu tun. en Hiweis. Zeichen oder Symbol? Ja, wenn ich's doch noch finne tät. Aber von dort aus muss ich jo gucke, weil das is die Platte. Do is doch was, oder? Warte. Ja. Ja, da. Aha. Wie unten, so oben? Ja. Und do is der Okay. Stern. Beweg das Visier nach oben. Was siehst du? Do is ach der Stern, wie er's in der Notizbuch gehabt hat. Diese Säulen. Das muss es sein. Okay, gehen wir rüber und sehen es uns an. Ja, unterwegs treffen wir Sully und Chloe. Sie sind da drüben! Shit! Natürlich. Pünktlich wieder. Können hier nicht bleiben! Genau dann, wenn ich's Rätsel gelöst hab. Natürlich. Seid dann ihr verdappische Knetköpp. Ich hass euch alle so immens. Ja, dann renn doch ach. Mann. Und diese Lawrence von Arabien Musik dazu. Was? So, mache mer das. Uah. Okay. Ah, do kumme se schon. Oh, jetzt kumme aber die Bad Boys. Geh mol lieber aus em Weg. Hallo? Wer schießt denn do auf mich? Du Knetkopp. Komm her. Au. Also jetzt sin mer ach grad voll im Kugelhagel drin. Also irgend so en Sack schießt ach noch volle Wumme auf mich von der annere Seit. Der do. Der do is es. Alter. Alter, voll im Kugelhagel drin gestanne. Das is ja so dermaßen assi grad. Waren das unser Leit oder was, die do uff die geschosse hän? So, der is fort. Weg vom Fenster. Do war noch irgend so en Scheißkerl. Okay. Wisst was? Leck mich doch grad am Arsch. So. Komm doch mal her spaziert. So. Do war das blöde Arschloch hier. So, der stört mich jetzt zumindest nimmer im Rücke. Denkst du, irgendwo is noch so einer. Do is noch so en Gesichtrian. So, der is jetzt aber ach kaputt. Und net die Type mit ihre Schutzanzüge vergesse. Das wird mir nützlich sein. Jetzt nemm ich mal das Ding. Jetzt geht's mal e bissel richtig hässlich zu hier. Fick dich doch ins Knie. So, jetzt mache mer das mal auf die eklige Art. Ach, do is noch so en Blödmann. So. Ich hab jetzt kein Bock auf Affe-Rumgehampel im Nahkampf. Blödmann. Drecksack, komm schon her. Ja, das krieg ich schon hie, Jason Statham. Okay, der is aber auch schon verreckt. Gut. So, wo sin jetzt die Scharfschütze? Wir können die Säulen vom Turm aus erreichen. Okay. Scharfschütze hat sich wohl auch erledigt. Jetzt sollt ich aber nochmal auf dem Rückweg mein Zeich mitnemme. Ich merk, ich wer richtig ekelhaft in dem Let's Play hier. Weil mich die Leut ach hier immens stressen, die Gegner. Schein ich ja wohl ziemlich ekelhaft zu werre. Naja. Jeder wie er's verdient, hätt ich sache. Aber warte. Aber bei so Gegner und bei solche Passage, do kann ich ja einfach net friedlich bleibe, muss ich ehrlich sache. Do wär ich dann etwas stinkig. Moment, war do was versteckt? Ah, nee. War wahrscheinlich nur Licht oder sowas. Komm schon. Ah, do is aber en Schatz runnergeschosse worre. Ah, schä. Schä, schä, schä. Byzantinisches Reliquienkreuz. Das scheint auch schon aus der christliche Zeit und christliche Periode zu stamme, so wahrscheinlich ab dem 7. Jahrhundert. Wobei das ab dem 6. Jahrhundert mit Justinian eigentlich schon afängt. Dass diese dieser Übergang zwischen Spätantike und Frühmittelalter do schon geschaffe wird im 6. Jahrhundert, Hälfte 6. Jahrhundert bei Justinian. Zumindest in einem Stück. Kommt, ich glaube, wir haben etwas. Okay. Schön, dass ihr okay seid. Gleichfalls. Schä, dass die vor allem ach die ganze Gegnerflute bissel gstoppt hen. Un e bissel aghalte hen. So rum, net gstoppt hen. E bissel stoppe geht net. Is genauso wie e bissel schwanger zu sei. Die Wand. Okay, der Eingang zur Gruft sollte irgendwo hier sein. Und? Was sagt der gute Lawrence dazu? Gar nichts. Weiter kam er nicht. Und wir sollen es schaffen. Symbolisch ist ein Eingang durch zwei Säulen gekennzeichnet. Toll. Welche? Und ein Eingang zu was? Naja, zu einem anderen Reich. Einem Heiligtum, einer Opferstätte. Oh, das hört sich spaßig an. Ja, wenn mer's mol ufkriegen, ne? Muss ich wahrscheinlich mei schlaues Buch befroche. Okay, do hat er's nur ufgezeichnet. Ich find es erstaunlich, wie der in kurzer Zeit so geile Skizze afertige kann. Was er alles kann, der Kerl. Ohne Scheiß. Okay, dann gucke mer uns vielleicht mol do noch um. Nein. Geben Sie sie mir. Was war denn des dann wieder? Gehorchserum oder was? Das Tagebuch. Danke. Trau niemals Drake. Wo ist eigentlich Charlie? Wer weiß. Nein, nein, nein! Shit. Er ist weg. Was zur Hölle? Hey, Charlie, bist du okay? Charlie? Was zur Hölle? Schaut euch das an. Oh Mann, was soll diese Geheimagenten-Scheiße? Hoffen wir mal, dass die Dosis nicht zu hoch war. Oh nein, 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 nein. Oh, Mist. Bleib ruhig, schau mich an. Charlie. Hierher. Los, wir müssen jetzt weiter, okay? Lass mich los. Hau bloß ab. Niemand will dich anfassen, Charlie. Was zur Hölle war in dem Pfeil? Dein Gesicht blättert ab. Tja, was auch immer es war, jetzt hat er üble Hallus. Charlie, hör zu. Hey, alles ist gut. Hau ab! Ha! Ich lass mich nicht mitnehmen. Hey, niemand nimmt dich irgendwohin mit. Komm, komm doch einfach mit uns, okay? Ja? Oh nein, der Boden schmilzt. Wir können nicht bleiben. Weiter. Wie? Wir müssen irgendwie den Grufteingang finden. Toll, wie machen wir das? Na, Charlie hatte eine Spur. Ich weiß nur nicht genau, was. Der Zauberstab des Magiers. Oh Mann, ohne sein Tagebuch kommen wir nicht weiter. Lass mich nachdenken. Okay. Mir könnten auch einfach ausnocke, die Sache. Ich mein, mer muss en jetzt net umbringe, nur weil er Hallus hat, aber mer könnt mol außer Gefecht setze. Zwischen Gnade und Härte. Wartet. Wir haben es missverstanden. Es ist nicht der Raum zwischen den Säulen, sondern die mittlere Säule. Balance. Was? Das stand in Charlies Buch. Die Säule der Balance zwischen den beiden Extremen. Zwischen Schwarz und Weiß, Wasser und Feuer, Mann und Frau. Der Mittelweg. Der Mittelweg. Ja. Sieht mer ja ach. Halbmond oder Sichel, Rad, Sichel und Rad. Dort beide Symbole vereint. Weißes Dreieck hoch, schwarzes Dreieck runner und hier vereint. Ja. Was ist es? Sully, hilf mir hier mal. Na los, komm schon. Nein, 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 nein. Nein, schon gut, Charlie, komm schon. Oben und unten sind beide gleich. Aha. Na bitte. Hier lang. Okay, jetzt hämmer so en Grenzdebile mit dabei. 9. Kapitel, der Mittelweg. Geht vor. Ich helfe Charlie. Alles klar. Ja, der is grad e bissel grenzdebil durch das Serum, durch das Gehorchserum oder was das war. Na los, Kumpel. Alles gut. Wohin bringst du mich? Wir gehen einfach hier durch, okay? Okay. Wieso machst du das? Keine Sorge, Mann. Fass mich nicht an! Alles okay. Ganz ruhig. Ganz ruhig, Charlie. Un der scheint em zum Schluss aa nochmol so en Ufftrag reigepflanzt zu hawwe mit niemals Drake vertraue. Geht weiter. Ich mach das. Wir leuchten dir den Weg. Komm, Kumpel, gleich geschafft. Das wird noch en Spaß mit ihm hier. Oh Gott. Immer näher, es wird enger. Aufhören. Halt, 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 halt! Stimmt, da hat er ja noch Klaustrophobie. Ich kann nicht atmen. Scheiße. Das is natürlich noch Nummer härter. Ich muss hier raus. Ich muss hier raus. Scheiße, ich muss hier raus. Ich muss hier raus. Ich muss hier raus. Ich glaub, es wär klüger gewese, wenn mer em K.O. gschlache hätten. Okay, dann tät ich sage, ihr liebe Leit, an dere Stell mach ich wieder en Cut. Un mir sehn uns dann morje zu Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje, eiern Yankee.